Vloggilertarnera unitsilerpara. Pissutigalugu qammaani suliffittaarnikuugama. Taava piffissaqarnanga angerlaraangama filmiliornissannut. Unilerpunga. Unilerpunga. Nej. Nej. Unilinngilanga. I'm not fucking leaving! Hej, Siuasi. Qangarsuarli. Li. Angilagu. Tassani qammana. Qangarsuarli filmiliornikuuvunga, vloggilernikuuvunga, pissutigalugu qammana, suliffittaarnikuuvunga, legepladsitaarnikuullunga, taava qammana, ullut siulliit, immaqa qaammatit ataasinngunngajapput, legepladsitaarama, angerlarama qasersuartarlunga, taava nukissaqarfiinnagu qammana, vloggimik sananissaq. Kisami, qangarsuarli qammana, eqqarsarlunga vloggimik qammana, sananiartarlunga qammana, kisami massa ullumi sanavunga. Ernera, soraarama ernera ingerlatinni avaa qammana, illoqarfimmi. Anaana sulissisigama unnuup tungaanut. Taava ilagerusuara. Kisi, hej. Hej. Tassa erniinnaq ernaatigut qammana. Immaqa isissooq. Illoqarfimmeerujoorpoq massakkut. Taava erniinnaq aamma isissooq. Tassa ullumi nuannaarpaleqaanga. Naluara soorlumi ernera immaqa ilageriarukku. Immaqaluunniit sapaatip akunneri qaangiupput orersissagama. Asi. Ippassarli qammana ernera maqaasilerpara. Taava ullumi. Tassa massakkut suliffittaarnikuugama nuanneqaara. Kisianni aamma artornaqaarlugu qammana, timinnut. Arlaat atuarfikkut nuuppunga massakkut suleqarujoorpugut, immaqa aqagu naammassissuugut. Qaammat ataasinnguagassavarput qammana, tappikaniilluta. Imaatilerujoorpugut, fliser og tamakkuuku qammana ileerarlugit. Assimi ikkusivakka. Taava isumaqarpoq qammana, suliffittaarnikuugama massakkut qammana. Ativilersinnaallunga oorinik taava. Fellas, look what I found in my pocket. Look, a year's salary right here. What I call them? Fun coupons. See that? A fun coupon. Come on, the Sloop John B. Grandfather and me. Aamma asiliuna. Ja. Soorlu erneqarluni. Ilaa. Imatut misiginarpoq. Kammalaatiginerpaasaq ooriuteqanngitsoq. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, me again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, me again. Oh, shaboom. Tassa ernera tiimi sinaatilaarpara qussilaarami. Han er dårlig. Inequnanngooq. Altså, han hoster. Som han selv siger, han pruster. Tassa massakkut eqqissisimariarpugut titoriitaa. Taava aamma arnatik aamma iseqqammerpoq. Vil du sige hej? Hej. Just with this little GoPro adapter, the GoPro is getting professional level audio quality right now. This is just kind of crazy. So Maannakkut suliffitsinni ikittuaraagut napparsimarrikka. And this one was really, really cool. It was by far my favorite out of the hundreds. I don't know how many I watched. This one officially. And the Galaxy S10e, it might not be a better phone on paper than the S10 and S10 Plus, but I Tassa Aalerakku friskikkulooriarlunga. Ernera Aalerakku. Taava massakkut qaserpilukuluuleqaanga tima. Aamma isikka qaserpaseqaat. Taava aamma maanna suleqattaarnermi assakka, det bliver sådan helt tør og ru. Min damehænder. Tassa erneralu Rooftop Snipers qammanna spillilerput. Er du klar, skat? Er du klar til at tabe? Nej. Er du klar? En, to, tre, nu. Hvem rammer først? Ah! Hihi! Yeah! Hvem var det, der vandt i dag? Det var far, der vandt i dag. Tassa. Qammanna, Nettomukkapallalaalerpugut arlaannik pisiniarluta. Hvor skal vi hen? Hvad? Grønland. Sådan. Tassa angerlarsimariarpugut. En time missaani angerlaassavarput. Taava massakkut ullumikkut vloggi unitsinniarpara. Qujanaq isiginnaarsinnaassi, sapinngisannik siunissami qammanna vloggimik sanaartassuunga, piffissaqarami imaluunniit hvis jeg orker. Yes. Kan du sige bye bye? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tulliani takoru. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm